اساسية في الجسم. صح. تساعد على حمل الاوزان تاعك، على في المنزل كي تكوني تخدمي le ménage تاعك، la rotation تاع les bras et tout. C'est un muscle important في le corps تاعنا، لازم نخدمه. نعم. نخدموه بحركات بسيطه. بسيطه. تفضلي. راح نبداو. صباح الخير مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معايا في فقره صباح الرياضه، صباح النشاط والحيويه. Alors راح نبداو l'échauffement تاعنا. راح نجيبوا un bâton معنا، un manche balai، نلقاو في هاد الاله، نلقاوها كامل في البيوت الجزائريه. راح نخدموا des petits mouvements vers le haut. On commence l'échauffement تاعنا، الاحماء، مرحلة اساسية وضروريه. On tire les bras maximum vers le haut ونتنفس شهيق زفير. Inspirez, remontez, expirez vers le bas. شهيق في الاعلى وزفير في الاسفل. Encore 4, doucement, 3, doucement, 2, doucement, 1. نفس التمرين راح نروح مرة للجهة اليسرى ومرة للجهة اليمنى. Je garde toujours le dos droit. نزير عضلة البطن تاعي ونتنفس، ما نزيرش روحي مع le mouvement. Tout doucement, une fois gauche, une fois droite. 1, 2, doucement, 3, très bien, 4, très bien, 5, doucement, 6, très bien, 7, doucement. ونتنفس، ما نزيرش روحي مع ال mouvement. Encore 4, 3, 2 et 1. دوكا راح نبدل الوضعية تاعي، راح نخدم un tirage poitrine. راح نروح بالعصا تاعي لمنطقه الصدر ونعاود ننزل للاسفل doucement. Les coudes تاعي، المرفق راح يروح à l'extérieur ونعاود نحبط vers le bas. Inspirez, remontez, expirez, descendez. نتنفس شهيق زفير، doucement نروح. Encore 4, 3, 2, 1. واش ندير؟ Espacez les mains un petit peu. راح ندير un tirage vers le haut maximum, puis descendez vers le bas. فتح الايدي ونصعد بالعصا تاعي للاعلى maximum ونعاود نحبط doucement للاسفل. Encore 5, 4, 3. هذه احماءات خاصة بالجهة العلويه، le haut du corps. Je bloque vers le haut, je descends, je travaille un tirage arrière vers la nuque, puis je remonte vers le haut. Descendez, c'est derrière la tête, puis remontez. Hop. Encore 4. ونتنفس شهيق زفير، ما نزيرش روحي مع le mouvement تاعي. Allez hop. Descendez, remontez. Encore 3, 2, 1. نعاود نولي لوضعيه الانطلاق تاعنا. واش راح ندير؟ راح ندير une prise serrée، راح نخدم un tirage menton. راح نقول لكم ركزوا معايا في مرحلة الاحماء، هي تمهيد للتمارينات. Des fois واش يكون في الاحماء؟ راح يكون في التمارينات avec حموله، la charge et tout. نعاود نحبط doucement وندير شهيق زفير. Le tirage تاعي vers le menton, les coudes dirigés vers le plafond, puis descendez doucement vers le bas. Allez, 1, doucement, 2, très bien, 3, très bien, 4. نتنفس ما نزيرش روحي. 5, 6, 7, doucement, 8, 9. Je bloque vers le haut, je travaille un petit mouvement avec les épaules تاعي. راح نخدم التمرين تاعي للاعلى. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Et je change l'exercice تاعي. راح ندير élévation latérale doucement. 1, 2. راح نخلي المرفق تاعي وعضلة الكتف متوازية. Hop. Les épaules, le poignet, le coude على توازن. Encore 5, 4, doucement, 3, doucement, 1. Je change. راح نروح للجانب الآخر ونمد اليد تاعي للأعلى. 2, 3, doucement, 4, doucement, 5, très bien, 6, très bien, 7, doucement. ونتنفس شهيق زفير، ما نزيرش روحي مع le mouvement. Hop. ونعاود نحكم la barre تاعي في la position de départ. واش راح ندير؟ Je descends vers le bas. راح نديرو احماء لمنطقه الظهر، الارجل تاعي، ونعاود نطلع maximum للاعلى. Hop, vers le bas doucement. Regarde devant, puis je remonte. Étirez maximum vers le haut. نعاود نحبط doucement، ننزل بشوية. Inspirez, remontez, expirez. Encore 5. Hop. نحبط، ننزل الاسفل، regard تاعي للامام، النظر تاعي للامام. نعاود نصعد doucement et étire les bras maximum. راح ندير l'enchaînement hop vers le haut, vers le bas. Toujours نخلي النظر تاعي للامام ونعاود نصعد للاعلى. Encore 3 doucement، 2، hop، 1. هنا نكونوا كملنا مرحلة الاحماء تاعنا، راح نروحوا نمروا لمرحلة التمارينات. انا اليوم راح نستعمل les haltères تاعي. نتوما الا ما عندكمش les haltères في المنزل، تقدروا تستعملوا قارورة ماء تخدموا بها le mouvement تاعكم à l'aise. Le premier mouvement تاعي، je garde le genou légèrement plié، ما نبليش la jambe تاعي، le dos droit، enrouler les épaules vers l'arrière et vers le bas. الكتف تاعي راح يروح للوراء، للخلف. راح نخدم élévation frontale. Je descends vers les cuisses, puis je remonte vers le haut. Inspirez, expirez. راح نديرو ثلاث جولات ل 10 تكرارات، 3 séries de 10. Hop, encore 5. Très bien. 4, doucement. 3, ونتنفس. 2, très bien. 1, je bloque et je résiste maximum. Dans 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. نخلي les haltères تاعي في الاسفل، نخدم l'étirement تاعي. الاسترخاء ضروري بين مرحلة ومرحله، نخدم الاسترخاء تاعي، l'étirement تاعي، pour diminuer les courbatures et pour relâcher le muscle، باش كي نبدا le travail تاعي نخدمو à l'aise. نعاود نفس التمرين. Inspirez, élévation frontale. راح نخلي les épaules, le coude, le poignet aligné. اللي ما يقدرش يخدم avec les deux bras، يخدم une fois gauche, une fois droite, doucement. مرة لليمين ومرة لليسار، ونتنفس، شهيق، زفير، ما نزيرش روحي مع le mouvement. Inspirez, expirez. Encore 4, très bien. 3, très bien. 2, très bien. La dernière. واش ندير؟ Je bloque et je résiste dans 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Relâchez et travaillez l'étirement sur place. Étirez le bras sur le côté. مد اليد للجانب، مرة لليمين ومرة لليسار. انتم كملوا التكرار تاعكم الاخير، انا راح نمر للتمرين الثاني تاعي. Je travaille élévation latérale. La prise تاعي راح تكون sur le côté. نخدم élévation latérale ونعاود نحبط doucement الى منطقة الفخذ تاعي، doucement للاعلى والاسفل. Hop, encore 6, très bien. 5, très bien. 4, très bien. نتنفس، ما نزيرش روحي مع le mouvement تاعي. Inspirez. 2, 1, je bloque et je résiste. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Relâchez. Et étirez le bras vers le haut maximum. Une fois gauche, une fois droite. Hop. نعاودوا نفس التمرين، ثلاث جولات ل10 تكرارات، 3 séries de 10. نقدروا نخدموا التمرين للجانب، اللي ما يقدرش يخدم avec les deux bras, un seul bras. 2, doucement. 3, doucement. 4, très bien. 5, très bien. 6, très bien. 7, très bien. 8, je bloque. Dans 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Relâchez. راح نغيروا الجهة. Hop. 1. راح نخلو toujours l'épaule et coude et poignet alignés، ما يطلعش l'haltère للفوق، toujours يكون مع عضلة الكتف، ونعاود ننزل للاسفل. Hop. 6, 5, doucement. 4, très bien. 3, très bien. 2, je bloque. Dans 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. واش ندير؟ نقوموا بالاسترخاء تاعي. Étirement par rapport le bras, une fois gauche، مد اليد للاعلى، une fois droite. نتوما كملوا التكرار تاعكم الاخير وانا راح نمر للتمرين الثالث. التمرين الثالث راح نخدم le tirage montant. الا شفيتو، قمنا بالاحماء، نفس التمرين برك خدمتو بالعصا. Une prise pronation، نزير عضلة البطن تاعي، نخلي النظر تاعي للامام. ونخدم un tirage montant doucement، ونعاود نحبط doucement vers les cuisses. 2، inspirez، ونعاود نحبط. Très bien. 3، ركزوا معايا. Très bien. 4، doucement. Très bien. 5، doucement، ونعاود ننزل للاسفل. 6، la dernière، je bloque et je résiste vers le haut. Dans 10، 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1. Je pose l'haltère تاعي. Je travaille l'étirement تاعي vers le haut maximum. مد اليد للأعلى. ونعاود نولي. تقدروا تجزئوا التمرين تاعكم، اللي ما يقدرش avec les deux haltères يقدر un seul bras، يخدم le mouvement تاعي ويعاود يحبط للاسفل. 2، très bien، ونتنفس شهيق زفير. 3، très bien. 4، très bien. 5، très bien. 6، 7، très bien. 8، je bloque et résistez vers le haut. Dans 10، 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، je change le bras تاعي. Hop، 1، هنا رانا نجزئوا في التمرين. 2، doucement، نسي نركز toujours مع التمرين تاعي باش يجيني le mouvement شباب ويجيني le mouvement juste. وعملية التنفس ضرورية في حمل الأثقال تاعكم. Encore 4، 3، 2، je bloque vers le haut, hop, résistez maximum vers le haut. Dans 10، 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1، relâchez, posez les haltères تاعكم et étirez les bras maximum vers le haut. Inspirez، expirez. انتم كملوا التمرين تاعكم، كملوا العدة تاعكم الاخيره، la dernière série. راح نمر تمرين اخر. تمرين اخر c'est développé épaule. اللي يحب يكون عنده épaule شباب، tendez les bras maximum vers le haut. واش راح ندير؟ راح نفتح الايدي تاعي زاوية قائمة 90 درجه. هنا les épaules et le cou تاعي راح يكون aligné، ونعاود نطلع للاسفل. Hop، 2، doucement. 3، نتنفس شهيق زفير. 4، très bien. 5، très bien، doucement. 6، très bien. 7، je bloque et je résiste. Dans 10، 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1. واش ندير؟ Je pose l'haltère. واش راح ندير؟ Rotation. Une fois gauche، une fois droite. حركة دائرية، راح نروح مرة لليمين، مرة لليسار. راح نقوم بنفس التمرين المرة الثانية. Genou souple، نزير le ventre، je garde le dos droit، épaule vers l'arrière. Tendez les bras maximum. كي نمد le signal 1، une petite ouverture des bras. Puis je remonte. 2، تقدروا تعملوا التمرين تاعكم قارورة ماء. اللي ما يقدرش بقارورة ماء، عنده un problème بالك tendinite ولا épaule ولا، واش يدير؟ بقى بيد، قبضة اليد تاعو، يخدم le mouvement doucement. ماشي شرط ترفدوا les charges تاعكم، تقدروا تخدموا ب le poids du corps تاعكم التمرين تاعي. Hop، encore 5، 4، très bien. 3، très bien. 2، très bien. Et relâchez، راح نروح une fois gauche، une fois droite. يمين وندير الاسترخاء تاعي يسار. التمرين الموالي واش راح ندير؟ نفس التمرين، راح ندير élévation latérale. وضعية ال haltère تاعي راح تكون بالداخل، الحمولة تاعي راح تكون للداخل. نفتح مرة لليمين ومرة لليسار في نفس الوقت. 1، très bien. ركزوا على التمرين تاعكم، رسموا التمرين في الراس تاعكم، في العقل تاعكم، في الذهن تاعكم، تخدموا التمرين تاعكم بطريقة صحيحه. ونتنفس. Hop، 4، doucement. 5، très bien. 6، très bien. 7، très bien. 8، très bien. 9، très bien. 10، واش ندير؟ Je bloque et je résiste. Dans 10، 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1. واش راح ندير؟ L'étirement تاعي راح يروح une fois gauche، une fois droite. هنا نكونوا كملنا مرحلة التمارين تاعنا، ان شاء الله تقوموا بها. شكرا لك سميه. يعطيك الصحة سميه، merci.